History inafotokozapo zokhuza mazunzo amene Ayuda anakumana nawo. Tinawerengako za Holocaust. 6 million Jews anaphedwa ndi Hitler by 1945. Itatha nkhondo, Germany inapepesa Ayuda ndi ndalama zoposa $120 billion. Potengera ndi zimene timawerenga mabuku amenewa, anthu ambiri amakhala ndi mafunso. Ndi chifukwa chani Ayuda amaoneka kufunikira kwambiri kuposa mitundu yonse? Iwo wasi mtundu woyamba kuphedwa komanso kuzunzidwa. Ku Namibia, Germany inapha anthu akuda 8 million, koma dziko lapansi silinapange recognize ngati genocide. Ku South Africa kunali Cecil Rhodes, anaba diamond, golide ndi malo. Mapeto ake anapha anthu osalakwa 20 million. Ku DRC, atsamunda ku Belgium anapha mafrika oposa 10 million, koma America sinanenepo kuti zimenezi ndi Holocaust. Ngakhale ku South America, azungu anapha anthu osalakwa more than 70 million, koma sanapangidwe recognize as genocide. Lero munthu wina wake akangopha Ayuda 4, dziko lonse limagwedezeka. Koma anthu aku DRC akuphedwa every day. 100, 5,000, 2,000 ku DRC anthu akuphedwa, koma palibe amene akuchita recognize. Mchitidwe umenewu wakhala kuchitika kuyambira kalekale ifeyo tisanabadwe. Timaona ngakhale ku Malawi kuno, munthu wina wake akangodzudzula Ayuda, ena amamutenga ngati akunyoza Chikhristu. Zimenezi zimachitika chifukwa chona kuti atsamunda anatipanga brainwash kuti tiziganiza kwambiri za ufulu wa Israeli kuyerekeza ndi maufulu a ifeyo ngati eni wake. Komabe akulu akale anali na mawu, palibe chosatha, chilichonse chili mathero ake. Pa 27 Oktoba, maiko anapita ku United Nations kukavota ngati nkoyenera kuti Israeli imenye nkhondo ku Gaza. Zotsatira zake, maiko 120 akana kunena kuti nkhondo imeneyi isachitike, ndipo 14 okha ndi amene achita support. Kuwayang'ana maiko 14 amene amasapota Israeli, timaiko tating'onoting'ono akuti Fiji, Tonga, Papua New Guinea ndi ena otero. Dziko lalikulu limene linaonesa chidwi chosapota Israeli ndi United States. Ngakhale anzawo ngati Ukraine, Italy, Britain komanso Canada anachita abstain, iwo sanavote kuti nkhondo ichitike kapena isachitike, anangoyima independent. Ambiri mwa maiko amene akutsutsana ndi Israeli ndi Akhristu ochokera ku Africa komanso South America. Ngakhale Malawi yavotera kunena kuti nkhondo imeneyi isachitike. President wa Brazil wamunena Netanyahu amene akulamulira Israeli akuti ndi wamisala, akupha anthu osalakwa ku Gaza pofuna kuwalanda malo. Bolivia yathetsa ubale wake ndi Israeli. Dziwani kuti dziko limeneli ndi la Chikhristu, majority ndi akatolika, koma sakugwirizana ndi zimene Israeli ikupanga ku Gaza. Maiko a Colombia komanso Chile athetsa ubale ndi Israeli. Tamumva president wa Colombia akunena poyera kunena kuti zochita za Israeli ku Gaza sizikusiyana ndi zimene Hitler ankachita 1945. Tikumbutsane apa kunena kuti maiko onse amene atchula pano, Bolivia, Malawi, Brazil, Chile, onsewa ndi maiko a Chikhristu, palibe dziko la Chisilamu, koma sakugwirizana ndi zimene Israeli ikuchita ku Gaza pokupha anthu osalakwa. Apapa ndimangopereka zitsanzo chabe, kwa maiko walipo ambiri, Nigeria, Angola, Uganda, onsewa akutsutsana. South Africa akutsutsana ndi zimene Israeli, Zimbabwe iso ilipompo. Sakufuna kuti Israeli ichite nkhondo ku Gaza ndi kupha anthu osalakwa. Maiko onse pamodzi alipo 120. Ngakhale maiko ambiri akutsutsana ndi Israeli, nkhondo ikupitirirabe, ndipo zinthu
zafika povuta. Posachedwa pompa, bomba lopya linaphulika pa msasa kukhala anthu othawa nkhondo. Mapalestina more than 120 aphedwa, komanso ena ambiri avulala modetsa nkhawa. Israeli yavomereza kunena kuti ndi zoona anaphulisadi Jabalia refugee camp chifukwa amasakasaka zigawenga za Hamas. Akuti pa kampu imeneyi panali mphanga komanso misewu ya pansi imene Hamas imagwisa ntchito, pa Chingerezi timanena kuti tunnels. Nayenso Ibrahim Asaha, komanda wamkulu wa Hamas, abisa komweko. Ndiye Israeli inamuona kudzera mu system yawo, ndipo chifukwa chake anaponyako bomba. Tikunena pano Ibrahim Asaha waphedwa limodzi ndi marefugee amene tikunena aja 120. Iyeyo anali mmodzi wa zigawenga zimene zinachitira chiwembu Israeli pa 7 Oktoba. Komabe zimene achitira Israeli pophulitsa msasa umenewu zabweretsa mpungwepungwe pa dziko lonse lapansi. Anthu akupanga zionetsero m'mayiko osiyanasiyana kuphatikiza America, South Africa, Jordan komanso West Bank. Zigawenga za Houlthi zimene zikulamulira Yemen zapanga declare nkhondo ndi Israeli. Taona masiku amenewa akuponya mizinga ingapo imene Israeli inakwanisa kugwetsa. Nkhani imeneyi ikhoza kuoneka ngati yaying'ono, koma dziwani kuti ndi yayikulu kwambiri. Houlthi ndi gulu la mashia amathandizidwa ndi Irani imenenso ili number 1 enemy wa Israeli. Ma Houlthi sangayambise nkhondo without approval from Iran. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ma Houlthi amatenga mabomba, mamizile, magalimoto, chilichonse chokhuza nkhondo, mfuti, zipolopolo, ndalama zonse amazitenga kuchokera ku Iran. Ndiye sizingatheke iwo kuyambisa nkhondo without approval from Iran. Zimene achita apapa kupanga declare nkhondo ndi Israeli zikutanthauza kuti Iran ndi imene yawatuma kuti atero. Pali chiopsezo kuti nkhondo imeneyi ikhoza kukula ndi kufalika maiko ena. Iran ikhoza kumagwiritsa ntchito magulu osiyanasiyana amene ali nawo ku Syria, Iraq, Lebanon komanso Yemen. Akhoza kumapereka zida za nkhondo ndi kumatuma kuti azilimbana ndi Israeli. Tinaona mbuyomu ku Lebanon kuli gulu la Hezbollah limene limathandizidwa ndi Iran, lakhala likulimbana ndi Israeli kumpoto kwa Israeli kumeneko, akumaponya mizinga komanso kumamenyana ndi asilikali ku Israeli. Ndiye zikhoza kutheka kuti Iran ikhoza kumatuma zigawenga za ku Iraq, zigawenga za ku Syria, Lebanon komanso Yemen kuti zizilimbana ndi Israeli.